Mega to tu ko ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di. Mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya, Pak. Marippa ko meki runtu Lailatul Qadar. Magampang ladde. Yang penting de to tamelo male kaminang matanre deh. Ka tellu tingkatan. Engka 10 wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru. Kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Karena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkang itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kami muliakan dan kami takzimi Kakanda Bapak Insinyur Haji Mahmud Yusuf dan seluruh jamaah, sahabat saya Ustaz Nidaul Islam, dan seluruh hadirin wal hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biasana paccaramai, Pak, siaga menne? 30. Iya. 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 Nappai melo sitengngana siddi. Bapak Ibu sekalian, engka dua tellu passaleng parellu lao pallebbang riolo alebbiretta maneng, nasaba uperhatikangngi dua tellu onrong, iya masalaewe seakan-akan dianggap biasa, padahal sitongenna merugikan. Narekko to mabbicara hakiki ri lalenna agamata. Aga iyaro? Nomoro siddi, sempajang sunna rawatib imonrinna sempajang issae, banyak yang tidak memperhatikan itu. Padahal ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mappasangngi lao ri Aisyah makkada, siapa yang sholat empat rakaat sesudah sholat Isya, itu seakan-akan sholat empat rakaat di malam Lailatul Qadar. Jadi, iyako meloki rekengngi paddekeng kali-kali, malam Lailatul Qadar itu kan khairum min alfi syahrin. Sekitar 84 tahun. Jadi, iyako massempajang sunnaki patanrakangngi monrinna issae, itu setara dengan melaksanakan sholat selama 84 tahun lebih. Sholat sunnah. Kemudian yang kedua, megato uruntu pattarawe, iyako purai mattarawe arua rakanna, de nauwittiri. Langsung madde. Kecuali yang mau mengambil 20 rakaat, silahkan nanti selesai 20 rakaat baru witir. Tapi narekko de to talai 20 rakanna, iyaro aruwae mi rakanna, nanti kalau bangun sholat tahajud, bagi yang mau tahajud di bulan Ramadan, silahkan. Tapi yang tidak boleh adalah mengulang witir dua kali dalam satu malam. Makkedai Nabitta, "La witrani illa fil lail." De nawedding akkadua tae mawwittiri lalenna siwennie. Tapi narekko meloi itimbang iya duae sempajangnge, kega masaro lebbi sempajang sunna tarawewe naiya wittirie? Yasei wittirie. Bikene weddingngi ipitte, kega ilebbirengngi jama masaro lebbi ri olona Puang Allah Ta'ala, mattarawewe naiya mawittirie, yasei wittirie. Nasaba makkedai Nabitta, Jika engkau ingin menjadi kekasih Allah, maka berwitirlah. Di riwayat yang lain, makkeda Nabitta, siapa yang tidak berwitir, maka bukan golongan kami. Di hadis yang lain Rasulullah mengatakan, "Janganlah engkau tidak berwitir walau rakaatan." Aja lalo na de muwittiri lalenna siwennie namo mani sirakang. Itu wasiatnya Rasulullah. Dan orang yang mendapatkan pahala yang sangat besar adalah orang yang melaksanakan sholat sunat witir. Makanya upasengi, narekko puraki massempajang tarawe, na aruami rakanna tajama, tapassukku-sukkuni wittiri'ta, tapi yako meloki matu moto massempajang tahajud, tidak masalah. Yang penting tidak mengulang witir sampai dua kali. Mega tau makkeda, "Wasa wittiri, Ustaz, pattutu." De nagaga sempajang imonrinna. Alenami makkeda. Alenami tu makkeda. Makkedami Nabitta, "Akhirkan witirmu." De nakkeda Nabitta, de nagaga sempajang imonrinna wittiri'e. Makanya Abu Hurairah, iyana pura massempajang sunna issa patanrakang di luar Ramadan, dia langsung sholat witir tiga rakaat. Tapi iyako motoi massempajang tahajud, dena nawittiri. Itu Abu Hurairah. Ini yang saya wasiatkan. Jadi, makkeda mape nangka makkeda pattutu wittiri'e. Iyaro Nabitta nasuroki akhirkangi. Maknana, menurut pengkajian para ulama, makkeda nasaba engka sahabat pura massempajang sunna issa mawittiri. Nappa moto mati mattahajud, berarti yang dimaksud mengakhirkan, iyanaritu mengakhirkan pada sholat fardu. Bettuangenna, aja muwittiri ko pura ko massempajang mangaribi, purapi issa. Itu sehingga mengatakan akhirkan, bettuangenna pura ko massempajang issa nappa mawittiri. Nah, ini penting saya sampaikan. Untuk yang witir ambil satu rakaat boleh, tiga rakaat juga tidak masalah, lima rakaat bagi yang mampu boleh, tujuh rakaat juga bisa, sembilan rakaat juga bisa. Biasa ki mawittiri asera rakang? Iya mega tellu di. Kalau di sini diambil langsung tiga atau dua satu? Oh, dua satu. Menurut pengkajianna tau panritae, berdasarkan riwayat yang ada, narekko icukuki penjelasanna ulama fikih, Imam Asy-Syafi'i mengatakan bahwa lebih afdal, masaro lebbi, de nakkeda iyaro cocok, makkedami, masaro lebbi narekko wittiri dua, kemudian ditutup salam, kemudian ambil satu rakaat. Iyanaritu diaseng dua satu, menurut Imam Syafi'i. Tapi Imam Abu Hanifah mengatakan lebih afdalnya langsung tiga. Karena kega na cocok, kega napa najama imang, iyanaro taccuri. Nah, itu makkiro. Jadi kega menjadi kebiasaan di masjid kita, silahkan. Cuma kalau memisah dua rakaat tambah satu, niatnya itu bukan niat witir. Iya. Jadi aja takkeda usolli sholatu sunnatul witir rakaataini. Malah saulu itu malaikat. Makkeda wakkattai massempajang sunna ganjil dua rakang. Kedai malaikat maneng ke ganjil keduai. Genap itu. Makanya kalau dua rakaat itu dipakai soful witir. Ada yang pakai minal witri, ma'al witri. Jadi bagian dari witir. Iya perlu matu sirakangnge, nappaki makkeda usolli sunnatal witir rakaatan. Iyaro. Sebab sirakangnge, ko makkeda, de wisseng iya mabbasara, Ustaz. Ya bicara gini, wakkattai massempajang sunna bagianna wittiri dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Iya, ko mabekko mopi akkeda bani dua rakaat mi jolo pun monri pero ciddi, Allahu Akbar. Maka ladde mana kunru ko dia mau disang iyaro. Iya. Yang penting tidak dimasukkan ke dalam takbir kalau dia pakai bahasa Bugis. Jadi niat e narekko depa ko ipabbicara ogi, aja ni pasia, ni patama ko katabbere. Nasaba iya ko tama ko katabbere ni pabbicara ogi ni palla-paleng, napoloi katabbere. Iyo poko laleng ati de na palla-paleng, pada saat dimasukkan ke dalam takbir, narekko to makkeda Allah, pada saat A, di situ kita berniat dalam hati, itu tidak masalah. Itu yang paling utama. Jadi, tapi bagi yang lancar, Iyami ko de nalancar, yolona natonroi. Tabaca memang ni jo nia e, nappaki solli, Pak, malampe ladda si matu. Allah. Itu de namelo leppang. Pak, nappai mappattuju. Ya, akhir. Itu yang penting. Kemudian, engka toro nak wangkalinga sumbangan donatur tetap dibayar sekali. Iya ko iya aja. Iya. Aja na satu kaligus. Makkeda 50 sebbu siuleng, langsung nawaja 600 na sebbu. Misalnya, langsung nawaja napalunas. Kalau saya jangan. Sikanja-kanjana setiap bulan. Nasaba iya tu donatur tetap e sitongenna meloki beribadah istiqamah. Paham ya? Meloki makkasiwiang istiqamah. Na iyaro tau makkasiwiang istiqamah engka dallelena. Makkeda Nabitta, amala kaminang napojie Puang Allah Ta'ala iya mannennungengnge, wa in qalla, walaupun sedikit. Jaji aja takkeda cedde'mi, de, pannennungengngi. Setiap bulan namo 20 mi sebbu siuleng, uleng-uleng tawaja, magai. Nasaba yang diharapkan paddoangenna malaeka'e. Na iya tu malaeka'e pada komputer e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi millau doang. Uleng pema de na nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tapanappa illau doangengngi. Kan makkiro. Iya tu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi iyana tu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iya tu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan, engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso iya tu. Aja tosi tapasipulungi makkeda cicami mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, Pak, tu malaeka'e nasai massumbangi lao doangengngi baja istirahat. De na nillau doang malaeka'e makkeda bame uleng pema pasi nillau doang. Kan makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Nah, iya. Aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idimi makkeda cedde. Makkeda na 2 sebbu mi, iya ko perhitungatta. Na pede kasiasi tae, Pak, pede matanre nilaina sumbanganna. Iya, jaji, iya kene weddingi, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, aja tillau doang sogi. Illau doangi kasiasi, magai. Nasaba ibadah itu melihat nilai sakka e gare. Ta siaga persen sakka e? 2,5 to? Ya ko engka tau 100 juta dina siaga ipassu? 2,5 to? Ya ko 1 miliar siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5. 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sakka itu. Egannami ipassu pole ko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10 sebbu, nassumbangengi 5 sebbu, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappa isuro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangan nappa pada, mapeddi ulu. Harri ko peddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, naberengi 5 sebbu, kan 50 persen dina nassumbangan. 50 persen di sisi Allah, itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle, na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dita. Nameki mabberengi 50 persen, na 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5 sebbu mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ki olona Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50 persen. Impai kada illau doanni kasiasi. Namanya kan nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkeda sumbangan 50 sebbu mata pala limanna. Sangai kapati, iya ko 10 mi sebbu dina naseppi. Siaga tu itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkeda iyanu 2 sebbu mi cocok ni. Nasaba pabbalu onyi, iko pabbalu oto ko, na 5 sebbu mabbere, maladda pacedde, na pintili mi atu mubalu. Na pada to, mammega toje tu tau sogi, maka keddi. De to gaga ko Pangkajene, de gaga ko mero kampung atau. Ini penting. Jadi saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramalangi. Pakkasiwiangnge bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti siulengngi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan ya, Pak. Kemudian mega to tu ko Ramalangngi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di. Mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya, Pak. Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar, magampang ladde. Yang penting de to tamelo male kaminang matanrewe. Katellu tingkatan, engka sipolo wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru. Kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. "Man shalla sholatil isya'i fil jamaah." Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i sipolo wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah, itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua makkuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Manessa tala. Kan makkiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya, hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomorna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang isya bere jama, pada ko moto i sipolo wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang, lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu, kan makkiro. Apa siwenni nia tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro melo e lolongengi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf, monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pak beda tu. Engka tau lao masigie, rewe sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalao masigie nasalena massikkiri. Nappai 10 menit empat dilakkana liu-liu matinro. Mani manre subuh nappa moto. Isenna esso rewe lao bolana. Puragi buka, pura massempajang tarawih, rewe lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewe iktikaf. Tennia iktikaf, senna tu lette ni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto beneta, tollao masigi e monro pada jama tabli e. Iya, jama tabli itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewe mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu, ya Pak sampinna ba masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Sempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Jadi riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi meni bawang, kira meta pakai. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Marejji-rejji ko padangka, apa narekeng mo pinasa wae deje gaga. Padahal iya ko gurutta parinsipna, marejji mi pake, Pak. Iya ko teppa e metto de nasirapi, de napadai. Kan teppa e mi mabbicara, Pak. Tania kali-kali. Na iyaro yasengnge tau, umma sellengnge, sininna tauwe, tania selleng bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi, umuru'na, ajjalenna. Pattentu. Kada seko'mi umuru'na. Jaji aja tamacigau makkeda beje tattamba-tambai, engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu, dalle'na. Nah, iyana dalle ipattentui, nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e. Nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya wakkelorie." Iyanatu Nabi Musa napura mapparotes maneng makkeda, "Je tau bodo sogi. Tau de natemma SD, gitu. Tau de'ga sikolana, de' topa naberes otakna, magi na make ga duina. Mang nengka sogi, nengka ro tae de' napaja kasi makkasiwiang itu lo massempajang malolli sulo masigi na de' na me sogi. Na de' memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak. Tania. Tania. Ko waramparang tania, iyami ko pappenedding wedding. Jaji aja takkada sogi anu nasaba maccai, ai de'. Sogi anu nasaba jagoi maddekeng, ai de'. De', makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu podakko Puang Allah Ta'ala, "Muisseng gana de' magi walengngi dalle iyaro tau bodoh ero. De' namacca walengngi dalle maega, tapi engka ero tau macca de' walengngi dalle." Aga nasa Nabi Musa, "De' wissengngi Puang." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena." Coba. Iya. Jadi aja na tapetturannu, iya ko dalle tametto, Pak, na mungkin roki lo tetta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga, de'. Iyanatu namega pabbalu malellu dalle. Udi kagora-gora mepi batte nappa engka pangelli. Setang iya tu. Tania pangelli iya tu. Tuli engka micenga-cenga maccenne nappa madde, de' to gaga nelli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakkedalleki, niga napakkelori, de' nakkeda pakkedalleki iya millau doangnge. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de' nagaga ustaz mamotoro, makaplak luttu maneng. Nanaissa ustaz e paddoangeng nasogirengnge, tanai ni gare ko engka paccarama. Sininna ustaz e ko engka kadage baca-baca paddoangeng, paddoangeng sogira, tappa engka tu napodangi. Iya, mare, Pak, itanai ko loka maccarama i saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga, na tanai ka. Age baca-baca ustaz na to sogi, dak, ya, gaji nangka iya makku, iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Kene micawa ro malaika e ko nite, makkeda mana ko, ko tu melo paddoangeng sogira na mamotoro mi itu. Gitu. Lima ni otona na iya, aku iya onroi melo paddoangeng na mamotoro ma iya. Ini makkeda, aga na pappettuangenna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbudi. Makanya upasengi, iya tu anu pura natoroi Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na tamasela makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokangi. Majami ko de' to makkareso, Pak, nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttue. Iya. Tapi tania galakna tae makkareso tu nasogi, Pak, ke de' galakna tae makkareso nasogi, de' nagacca yolo sogi patasi. Lettu ha tette 11 wenni sipangerre-ngerre, mate lampunna motoro'na, de'. Maderri lalo de' nanrerenna motoro'na. De', ko galak mani. Ya, tapi makko mati itu, maderri lalo apoleanna, de' nagenna napake mangokosokangi motoro'na. Na melo menre rumah takkancini masinana. Itu kere. Magi na de' battai de' napappisaui, tapi de' to nako ko pangkajenne, okkomi mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tamaladda manu makkeda malellu maga de'. Iya dalle e ko anu pura natoro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda, magi je monro makkuatu, engka je ro te mabbage-bage nasahai de'. Iya ko dalle ku memang mo, namokko ka monro na pole tokka. Namona lokki lalenna wettanna te massu to. Namona parikanto te ko dalle temmassu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Ya, dalle'na bengkele melo nala. Iya, Pak, ko lalu celengangnge de' naliseri. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passedekkae natolak balae. Aja nakenna po musibah nappa massu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta napoda matokki, de' gaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kamai pabbereku de', abberemui. Na naisseng Puang Allah Ta'ala kai parewakangi pemeng iya. Lebbi ladde nabberengnge. Iya, de' nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang maderri getta menre, pita dicellai sorong tama. Asa mega ladde iko iya. Itu kere. Iya. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de' to gaga ko Bani Usmani de' gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala matoroi. Iya ko nappa di de' nengka na salah bage malaika de' nengka. Makkeda kamaki salah bage, iya ko tim sukses biasa salah bage. Iya ko malaika de' nengka na salah bage. Na naissa bolata, de' nakkutanangi makkeda kenro monro bolana. Namo kenro-kenro ki monro, namo letteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Ta'ala matoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau doang, nasaba tabbukka metti pintu na langi. Kega na wettu makanja yonroi millau doang. Nomoro siddi narekko melo ibuka tauwe. Weh, makanja ladde ko tu menjelang buka puasa. Aja tosi na to monro massule katoli tajengi maje na depa natama. Kunrunna. Illau doanni okkoro, macawe okko tu makanja ladde onroi millau doang. Iya. Makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta'na Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jajiang tau panrita, okko tu makanja berhubungan, pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta'na Imamul Ghazali ro dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi ro. Marejji ko imang aja lalo. Sappaki. Iya. Itu menurut Imamul Ghazali. Magai, nasaba iya tu ko ramalangi, setangi iya sakireng. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kesere'na sopodanga nasa, maje pe namake ga tau madosa Ustaz ko ramalangi ko ipurani asakira setangnge. Makkadaka iya tu tau makkibua e dosa dua, engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Iya tu ampai ko ramalangi magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang, nasaba siddi mani yewa, hawa nafsu mani. Iya sakirani setangnge. Aja na setangnge tuli tasalahkan, nasa setang sije pakko aka matengnga moto makkeda setangnge. Purani iya sakira musalahkan mopi. Dena gaga yulle pigau ini. Ije je mo setangnge matu naparotes tokki. Karena mana ka tuli iya musalahkan na purani iya sakira ngidi, napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampai ko to mappuasa to manre mopa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, tu ko taddengi napassunna tu, bahaya. Suro lao maggalu nasai, dega ako nanre balao. Suro maddara nasai, ako serrangi. Suro lao mabbalu nasa ako de entarala ko to bangkeru. Deje kami najama. Iya tau dega napassunna iya tu. Degaga sisa me ibuda kada ancaji anu ko nasa aja bawa na pakuani ro. Degaga, tu majato tau makko itu, Pak. Apa iya ko de naga napassunna te teppa mani bawang sibakkalang ai degaga na. Namo masigi de to ga modele, yang penting masuk apa-apa, nang kayu ri masampaja selesai. Napassue mani tu na mega mamelo siki maballo makko otoe makko to, HP makko to, napassue mi itu. Cekna bolae melo ipakanjaki, terutama tu makkunraie, matanre menti tu napassunna makkunraie. Matanre, itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, cekna bolae melo, ya motoro mako, pakeang, tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli amo tu jasana nak golong-kolong, de to. Dega, dega, iya makkunrai tu dega tuli melo baruba. Sesa de to nakko maneng. Gitu. Iya. Setengah jam ni lebih, jolo-jolo. Nangkaro 20 ni pitu. Lawita, namodo cilik kutumbi tatu jange ko macarama ka. Ya, makanya pasang ero na pertama, ko melo ibuka te. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Ya riasengnge sahara, Pak, 15 menne melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyanatu nakkeda, iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyanatu ampai tette siaga je ro subuh makkokkoe. Jam 4.50. Iya ko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menne. Iya, makkeda wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh sana tu manre tengnga benni mi. Nih. Iyanatu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh. Makkeda na depa tu to messo ustaz e. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangi sahur, anre bawani. Mepi imsak, loki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangi sahur. Iya ciorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakang, anre moki tellu penne aja mo tania sahur, ganrusu bawani. Macawe pi tama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi itu, malaki karoma tellu batu niremme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat kuku, iremmei. Ko to pole mattarawe matu, iremmei. Nappa itutu, moto'pi matu sahur, iyanaro inungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? De' nengka? Oh, iya. Itu makanja, Pak, Bu. Itu air rendaman kurma. De' natasilada kunyai tanre, nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabukang. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkang itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.